Wena ususele Eastern Cape sama 2 days uke Eastern Cape wathi ufuna sizobona obubomi sizile ke hokapha salibona ipedi lakho nali lisityisa indlalo uyavisisa akasiniki imali ubhuti wethu njengesiqhelo okwafumana umpedi or umsuthani masi so ugqiba thina asisatye endlini siyasokola ewe fine ubhuti wami akanabantwana naye kulungile ngumfazi ngaliphi imali ayisazi kum njengamzali ebeninika yona unyana wami imali ngokuseka inika umakoti lo wathi umakoti so umakoti akasenzi ngalandlela thina besiqhela ukwenza ngayo pha endlini ke nna swantse ke reke dijo o fa nna nna ke reka dijo so ge ke reka dijo a o se o ka rona le problem le nna always a o se one roga ya o tli o tshimale butwethu wa bana so a khona o kushisha gore ke ja jwang cause ke reka dijo mola every time ga e boa jwa le one roga wena ufike apha usityisa indlala thina apha ngemali kaBoy uyavisisa thina sifuna imali esandleni lo mntana wayithumela imali eEastern Cape iwela imilambo uyofika apho siyitye ezilalini ngoba benisase kwadibana nelipedi asityi imali asityi kwanto awuzuphendula hayi uBoy udankiwe le ntombi wamtyisa uBoy Oh my God. My sis. My sis singatyi imali kabhuti wethu ngenxa yakho sis uthi ungibuyele mpedi ufuna ukulala naye wena ulala liyena wena karoba liphi ndizamfunela ukufunda ukutshaba 500 thina ePietersburg ukutshaba 2000 ndizamfunela ubhizi karoba labudawo mamela yesisi ndijonga apha emehlweni kwinkonzo zamehlo lo simfumene umtshakazi wena unguyanga uyeva ke batla botsa wena king ntho ronka gore Boy anyale msadi o ile mopedi wake wanyala umpedi amina oke wanyala umxhosa baningi so wena inkinga yakho yilo sifuna asifuna umbona jonga yima ndifuna uthetha nawe wena uthandana namaxhosa ndifuna ngoba ufuna uBoy athanda ndifiki lapha kule Gaut niselela utywala jonga wena ukhetha umpedi ushiya amaxhosa kini le